Boro-boro, yang ada tumpah semua. Bang, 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 bang. Itu kayaknya pengawal istana. Ada yang laporin kita nih kayaknya ke raja. Udah, ayo kita kabur, kabur, kabur. Lo kok pada kabur? Mereka mau meracuni sumur ini. Hah? Racun? Tuan dari kerajaan ya? Saya Patih Ferdi. Saya ditugaskan raja untuk mencari Aden pemilik sumur ini. Berita sumur gratis ini sudah viral dan raja ingin memberi penghargaan. Mari saya antarkan ke rumahnya. Kalian berdua jaga sumur ini ya. Airnya kagak bakal kering. Ada PDAM kali ya di bawahnya. Iya, jadi tuh. Makasih ya, Potiara. Ayo udah bisa mandiin kucing sama nyiram tanaman. Anak-anak juga udah pada bersih sama wangi. Ambil aja sebanyak-banyaknya. Bilangin sama warga begitu. Jangka waktunya cuman sampai jam 12. Kalau lewat dari jam 12, jadi punyanya Po Umi dan Bang Dapa lagi. Tapi kalau lusa aman deh tuh. Punya aneh lagi deh tuh. Ambil-ambil deh tuh. Ya. Oh. Bang. Barangan aja lu. Kenapa sih lu lagi panik? Ini orang. Ah, kenapa sih? Ya lah, Kenapa? gawat banget. Gawat kenapa? Ente lihat deh di sumur kita. Kenapa? Ya ampun bang, rame banget orang. Ya elah gitu doang, biarin aja sih ah. Kalau besok kagak pada beli air kita bagaimana? Rugi bandar bang. Duit kita masih 1000 keping dipakai buat makan 10 tahun gak bakal habis. Bang, duit juga kalau diambilin mulu cepet habisnya. Duit kita kagak bakal habis kalau kita kagak pakai. Lah emang begitu, Pan. Udah jangan dipikirin, nanti lu lama-lama bisa stres. Hah, sekarang aja udah stres. Udah deh, ayo Lisa, kita masuk ke kamar, kita cari-carian kutu. Cepet. Elap nih. Iya. Tanda-tanda nih. Tanda-tanda akhir zaman. Tanda-tanda kita bangkrut. Udah, kita tungguin aja. Kalau sampai sejam lagi belum ada pelanggan yang datang, kita balik. Nah, ini pelanggan. Tuh. Po Eka sama Po Arimi kagak beli air ini. Kagak, Po. Masih banyak persediaan di rumah. Bisa sampai 4 kali sehari mandi. Po, kita lagi ngadain promo nih. Beli 1 ember gratis 1 ember. Iya, ada voucher juga tahu. Kalau beli 10 ember bisa dapet selfie sama aku sambil dinner makan mie ayam ceker. Gimana? Aduh, Po, tawarannya kagak menarik. Selagi ada yang gratis, kenapa harus bayar? Sih. Ngakunya persediaan airnya banyak. Po Eka kelihatannya kayak orang nggak mandi. Emang enak lo, ah. Usaha lo terancam bungkrat. Bangkrut. Wah, terima kasih dilempengin. Saudaranya si Sarden nih. Aden. Apa sih, lu seneng banget kayaknya ngeliat di dagangan ayah sepi. Ayah juga kesel tuh sama adek ayah si Aden. Masa duit warisan dibeliin sumur? Hah? Maksudnya? Babe ayah kan ngasih warisan ke ayah sama si Aden. Dibagi 2 nih. Dijual tuh warisan buat beli sumur. Ayah kesel banget, malah digratisin tuh sumur. Maksud ayah kan nih, dikasih dulu ke ayah, malah diduluin ke orang. Itu usaha karaoke sama gerobak dangdut lu aman deh tuh. Aman deh tuh ya. Maksudnya dia harus bagiin ke ayah duitnya, malah dibeliin sumur. Sekarang dia matiin rezeki ayah juga nih dengan cara ngegratisin air sumur. Kalau Anda berdua sakit hati, mari dibergabung di KSHSA. Apaan tuh? Kelompok Sakit Hati sama Aden. Sini. Ayo kasih tahu gimana caranya bikin kapok dan menjarain si Aden itu. Ah, gimana tuh? Oh, sosok lu. Ah, kaget aja. Yaudah, ayo ke rumah aja sekarang. Ayo. Wah, rapi banget. Mau kemana? Mau main ke rumah Pawas. Ngapain main sama dia? Emang kenapa? Nggak boleh? Iya, nggak boleh. Terserah ayah dong main sama siapa. Kan udah dilarang namanya Babe. Aryo nggak mau kayak Polisa. Milih-milih teman. Sekarang nggak punya teman. Ayah milih teman supaya nggak ada teman yang toksik. Pok, berteman sama siapa aja. Yang penting baik. Yang paling penting itu kaya, Aryo. Miskin sama kaya sama, Pok. Jangan sombong, Pok. Ini kenapa jadi nasehatin Empok sih? Nanti kita perlu kok bantuan orang lain. Ayah nggak butuh ya bantuan orang miskin. Terserah Empok deh. Ayah mau pergi dulu. Bye. Biar aja ntar dikurung namanya. Rufi! Iya! Cuci pakai tanah nih. Bang Dapa, tumben nih orang kaya mau main ke rumah yang orang belum kaya-kaya banget. Belum kaya-kaya banget. Susah. Eh, Rufi mana? Ada. Ini dia tupai tipes. Aduh, pucet dong. Ada apa Bang Dapa? Mohon maaf dari WC. WC aja jauh, naik ojek 2 kali. Ah, sekarang juga lu panggilin tuh si Aden yang kemarin beli setengah sumur gue. Ya abang ke rumahnya lah, masa ke rumah kita sih ah. Ya lu aja, lu kan perantaranya. Lu yang bawa dia ke rumah aye. Emang ada apaan sih bang, teriak-teriak mulu ah kayak orang-orang lagi petir. Pokoknya aye mau jual semua sumur aye. Wah, dijual. Abang kehabisan duit ya? Cek. Sembarangan menghina orang paling kaya di desa ini. Jangan sampai suami lu nih belangkonnya beli sama pala-palanya. Jangan bang, cuma atu doang. Bener, kalau ini pasar gembrong aja kalau bisa. Bang, emang mau dijual berapa sumurnya? 2 kali lipat. Ini dong. Orang kaya. 2 kali lipat. Pokoknya nanti biayanya langsung aja ditransfer. Biar aja gampang belanja online. Oke, 2 kali lipat. Ini udah miskin salah lagi. Ya terserah dong, namanya juga orang miskin. Oke? Oke. Ayo balik dulu. Mau kemana? Bukan. Transferan dari Bang Aden udah masuk nih. Wah. Mau aja si Aden beli sumur kita 2000 keping emas jadi orang kaya kita. Wah, kita jadi pindah rumah ya. Wah, iya dong. Halo. KS, HS, H. Kelapa. Sakit hati sama Aden. Gimana? Udah siap untuk rencana kita? Siap dong. Lompat Umi. Sudah aku beliin racun untuk kutuangi ke dalam sumur kita. Thank you. Emang mau pindah rumah udah dapet rumah sama sumur baru, Beh? Itu bisa kita cari sembaring jalannya waktu. Nih. Tapi bener ya Bang, jangan sampai kita kelaparan, keausan, apalagi kagak punya tempat tinggal. Tenang aja. Nanti nih ya, abis kita selesai tuh nuangin racunnya ke dalam sumurnya si Aden, kita balik ngambil tas, langsung kita pergi cus. Oke Bang. Ayo gengs, kalau gitu kita lanjutkan rencana kita. Kalau para warga nyalain kita gimana? Tenang aja, itu sumur sepenuhnya udah jadi milik Bang Aden. Jadi kalau warga ada yang kenapa-napa, pasti warga pada nyalain Bang Aden. Kasian juga ya Aden. Oh, dia masih terjebak nostalgia Pak Bowo. Ya, benar sekali. Masih ada hati ya sama dia? Enggak lah. Siapa yang masih punya hati? Kalau aku punya hati, aku nggak mungkin beli racun buat kita tuang ke dalam sumur itu. Just do it! Ayo kita lakukan. Salah dong. Ini. Ayo kita lakukan. Lisa, tolong diawasin. Jangan sampai ada orang lain yang ngeliat kita. Udah, tenang aja, Be. Semuanya udah aman kok. Tapi sebelum itu jangan sampai si Aryo tahu nih ya kan. Mulut dia kan lemes banget deh. Yang ada kalau dia tahu nih, dia bisa ngadu tuh ke semua orang. Bo, bantu jadi asistennya. Tenang, Aye sama Lisa yang ngawasin deh. Tuh ente berdua masukin di racunnya, ya. Oke, aman. Latihan awasan. Bagus, sigap. Bagus, sigap. Bang, cepetan masukin racunnya. Ye, sabar apa? Ah, Masukin nggak? Ntar dulu. Tapi ini beneran beli di toko kimia. Ini racun kan? Iya, racun. Coba lu cobain nih. Masa racun saya cobain? Mas, tolong saya. Nyak, Babe. Hentikan. Saya kaget nih denger suaranya si Aryo. Aryo, kagetin aja sih. Nya sama Babe mau kasih racun ke sumur ini kan? Kagak usah ikut campur urusan orang tua. Ai dan Aryo mau menyampaikan sesuatu. Berhentilah kalian berbuat jahat agar kita bisa masuk surga bareng-bareng. Masuk surga urusan gampang. Abis berbuat jahat tinggal tobat. Abis jahat tobat lagi. Kali mau lepas tobat. Kalau kagak gimana? Nya kan udah bilangin, jangan sampai si Aryo datang. Itu di luar kendali Aye, Nya. Tadi sih Aye udah ngasih mainan robot-robotan buat Aryo. Bang, udah dimasukin semua belum tuh racunnya? Boro-boro yang ada tumpah semua. Bang. Itu kayaknya pengawal istana. Ada yang laporin kita nih kayaknya ke raja. Udah, ayo kita kabur. Lo kok pada kabur? Mereka mau meracuni sumur ini. Hah? Racun? Tuan dari kerajaan ya? Saya Patih Ferdi. Saya ditugaskan raja untuk mencari Aden pemilik sumur ini. Berita sumur gratis ini sudah viral dan raja ingin memberi penghargaan. Mari saya antarkan ke rumahnya. Kalian berdua jaga sumur ini ya.